כשמשפחות המאפיה. Digo, una reunión familiar, sin arma. נשבעות. Tengo su palabra. Parola de honor. לעשות שלום. ולדבר על אהבה. Gracias. Con todo mi alma. Y me amaste. Sí. הן בעצם מתכוונות. Disculpen, pero quiero agradecerle a todos su presencia aquí, porque esta para mí es una noche de mucha felicidad y mucha belleza. לצאת למלחמה עד טיפת הדם האחרונה. גברים עם כבוד, ויבה פלטינה, כי הלב רוצה עוד.